Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Шупашкарти Ҫӑлкуҫ халӑх театрӗн Парне фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Галина Моисеевна Скворцова. Сывлӑх сунатӑп, Галина Моисеевна. Ырӑ самант пултӑр сире те. Галина Моисеевна, трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫумӗнче нумай ҫул ӗнтӗ Ҫӑлкуҫ халӑх театрне ертсе пыратӑр. Халӑх театрӗсем паянхи кун хӑйсене еплерех туяҫҫӗ? Артистсем ҫителӗклӗ-и? Пирӗн театр пӗтӗмпе те эпир кӑҫал хамӑрӑн 34-мӗш сезона уҫрӑмӑр. Театрти хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫав тери йывӑр тесе калас, йывӑртарах халӑх театрне ҫынсене пуҫтарма. Ӗлӗк эпир темле те илӗртме пултарнӑ. Садиксем, путевкӑсем, пӳлӗмсем, хваттерсем тума та пулӑшнӑ. Халь вара чӑн-чӑн театра юратакан ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене пӗр алӑкран тапса ярсан тепринпе уҫса кӗреҫҫӗ. Чӑн-чӑн юратаканнисем. Хальлӗхе аптрасах каймастпӑр-ха, ҫӳрекенсем пур. Нумай студентсем ҫӳреҫҫӗ, унтан учительсем те ҫӳреҫҫӗ. Кулянмаллах мар. Артистсене ӑҫтан тупатӑр? Артистсем хӑшӗ-пӗрисем ӗнтӗ вӗсем пӗлтерӳ тӑрӑх та килеҫҫӗ пирӗн пата. Унтан вара пӗлтерӳ тӑрӑх кӑна мар, пӗр-пӗрне илтсе те килеҫҫӗ. Вӑл мӗнле килни вӑл вӗсем шутлаҫҫӗ теприсем ӗнтӗ, ах, халӑх театрӗнче выляма пулать тесе шутлаҫҫӗ. Унта роль вылясси ним те мар тесе шутлаҫҫӗ. Анчах та пирӗн роль кӑна вылямалла мар, тепӗр чухне юрламалла та пулать, ташламалла та пулать. Ҫавӑнпа та ытлашши ҫӑмӑл тесе калас килмест. Ҫавӑн пек пӗр ҫулне пӗр пек мӗн турӑмӑр, конкурс турӑмӑр. Нумай студентсем килчӗҫ унта, училищӗре вӗренекенсем те пӗр 30 ҫынна яхӑн килчӗҫ. Ҫавсенчен вара виҫҫӗн тӑрса юлчӗҫ. Мӗншӗн тесен театр ҫӑмӑл япала мар тесе калас килет ман. Пултарулӑхӗ те пулмалла. Пултарулӑхӗ те пулмалла, пурте Турӑ пани пулмаллах. Ҫулсеренех халӑха премьерӑсемпе савӑнтаратӑр. Куракансене епле илӗртетӗр? Паян вӗт-ха йывӑр театра куракана чӗнмешкӗн. Ҫапла йывӑртарах, чӑнах та йывӑртарах. Вот халь тин кӑна Ершипуҫ ялне Вӑрнар районне ӗнер мар виҫӗмкун кайса килтӗмӗр. А вӗсем клубра ӗҫлекенсем калаҫҫӗ, вот ҫанталӑк ҫил-тӑманлӑ пулчӗ, ҫавӑнпа халӑх килеймерӗҫ тесе каларӗҫ. Ну, ҫапах та ӗнтӗ пӗр 70 ҫын пуҫтарӑннӑ, вӑл ман шутпа сахал. Тепӗр ҫӗре кайсассӑн тӑма, вот Пархикассине карӑмӑр эрне каялла ҫавӑн пек. Унта Иванова питӗ, Маша питӗ тӑрӑшса ӗҫлени туйӑнать. Малтанах билетсене сутнӑ тӑп-тулли халӑх пулчӗ. Пире те савӑнӑҫлӑ, куракана та пурне те. Апла пулсассӑн вӑл халӑх пухӑнасси, клубра пухӑнасси сирӗнтен кӑна мар, культура ҫурчӗн ертӳҫинчен те килет. Ҫапла. Тата калас килет, Ешрепуҫӗнче калаҫҫӗ, вӑрнарсем ҫапла хушнӑ тет. 10% тытса юлмалла. Вара шутласа пӑр-ха, пӗр алӑ билет сутнӑ та водительне памалла, ыттисене памалла, пур реквизитсем туянмалла. Эпир мӗншӗн ҫавӑнта ҫитиччен аякка каятпӑр? Кӑшт та ҫавна пире те ҫавӑн пек шута илмеҫҫӗ тесе калас килет. А халӑхӗ мӗнле йышӑнать? Халӑх театрӗ? Халӑхӗсем питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ. Ӗнтӗ спектакльсене капла начарах йышӑнмаҫҫӗ тесе калас килет. Эпир халӑх театрӗ пулсассӑн та ура ҫине тӑрсах ҫапла ӑсатса, алӑ ҫупса ӑсатса яраҫҫӗ юлашкинчен. Юлашки виҫӗ ҫулта эсир ҫине-ҫинех кинофильмсем кӑларма пуҫларӑр. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Вӑл хальхи пурнӑҫ шӑпи пулин те, мӗншӗн тесессӗн профессиллӗ театрсем нумай ҫав киносем ӳкерме пуҫларӗҫ, чӑваш киновӗсем нумайланса карӗҫ. Унтан Нина Панина каллех вӑл та хӑйӗн спектаклӗсене кино тума пуҫланӑ, а эп те, эпир те мӗншӗн ҫынсене юлас терӗмӗр. А киновӗсене кам ӳкерет сирӗн? Операторӗ кам пур сирӗн? Ытларах чухне пирӗн Иовлев Валерий кӑларать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл режиссурӑна лайӑх ӑнланать хӑй те. Тата унтан ӳкерме те лайӑх пӗлет вӑл. Вот унта ман шутпа специалист кирлӗ ҫавӑн чухне, ӳкернӗ чухне. Вот специалистсӑр начар япала пулма пултарать. Артистсен те вӗт-ха сцена ҫинче вылять вӑл пӗр майлӑ, а кинора пачах урӑхла япала. Вот ҫавӑнтан мӗнле ҫӑлӑнса тухатӑр ҫак йывӑрлӑхран? Пирӗнпе ӗҫленӗ чухне Иовлев кашни эпизодпа ӗҫлет. Кашни эпизода темиҫе хутчен тутарать вӑл. Вот. Сан капла пулмалла, сан капла пулмалла. Эпир спектакльте пӗр майлӑ вылятпӑр пулсан эстерсех калатӑн. Эпир кинора урӑхларах вылятпӑр. Киносенче ӳкерӗнни вӑл мӗн те пулин пачӗ-и сирӗн халӑх театрне? Пачӗ тесе калас килет. Кинон, ҫав киносем тухсассӑн спектакльсемпе каятпӑр та, о, эпир сирне кинора курнӑ текеннисем пур. Вӑл пӗр енчен пире начар та иккен спектакльпе каяс пулсан халӑхсем ҫавна та шута илеҫҫӗ. Ах, эпир ку кинона курнӑ, илсе курнӑ мӗнте ӗнтӗ магазинсенче, ларексенче таҫта унта-кунта. Капла кайса курмасан та юрать тесе шутлакансем те пур ман шутпа. Вот. Ну, ҫапах та кинона курнӑ хыҫҫӑн пушшех те пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Куна киноне те куртӑмӑр, хӑйсем вылянине те килсе курас текен, текен шутлӑ ҫынсем те пур. А эсир вот спектакль лартмашкӑн пьесисене ӑҫтан тупатӑр? Юлашки вӑхӑтра эпир е куҫаратпӑр, е вырӑслисенчен, е хамӑр хамӑр пьесӑсем ҫырма пуҫларӑмӑр. Вот манпа пӗрле эп хам та ҫыртӑм ӗнтӗ чылай пӗр пилӗк-ултӑ пьеса. Унтан Горковенко каллех вӑл ҫичӗ пьеса ҫырнӑ. Вот унне пӗрне вылянӑ-ха эпир. Вот халь питӗ сӗнет-ха вӑл. Халь ҫавна шута илсе суйлатпӑр ӗнтӗ. Унне те, теприсенне те, хамӑрне те ушкӑнпа пӗрле сӳтсе явса кирлӗ вӑл пире, кирлӗ мар-и, эпир халӑха мӗн калама пултаратпӑр паянхи кун ҫав пьесӑпа, ҫавсене пурне те шута илетпӗр. А чи ӑнӑҫлӑ сирӗн шутпа вот сирӗн асра юлнӑ спектакль хӑшӗ вӑл? Сире килӗшекен? Спектакль вӑл, мӗнле калас, ача пекех. Ачасене мӗнле юрататӑн хӑвӑн ачусене? Ҫавӑн пекех пьесӑне, пьесӑсене те хӑв лартнӑ япаласене вӗсене чунран кӑларса выляма тӑрӑшатӑн, халӑх ҫине ҫитерме тӑрӑшатӑн. Ну, юлашки спектакле калатӑп халь ӗнтӗ хӗрсӗр ялта хӗсӗр мар вылярпӑр эпир ӑна, эпӗ ҫырнӑ. Вот ҫак спектакль пирӗн вӑл ноябрӗн 12-мӗшӗнче пирӗн культура керменче, трактор тӑвакансен культура керменче пулса иртмелле. Киносем кӑларни пирки каларӑмӑр-ха. Тепӗр хут калас килет, мӗнле спектакльсемпе? Телейлӗ-ши эс, ывӑлӑм? Таврӑнатӑп кӗт мана. Унтан мыскарасӑр туй пулмасть. Халь кӑна хӗрсӗр ялта хӗсӗр мар спектакле ӗнтӗ кӑҫал ҫулла ӳкерттертӗмӗр, халь кӗҫ-вӗҫ тухмалла ҫав кино. Ак тӗслӗхрен халь хӗрсӗр ялта хӗсӗр мар спектакльпе эпир карӑмӑр Хурӑнлӑх ялне Шупашкар районӗнче ҫавӑнта ӳкертӗмӗр. Унти ҫынсем пире хӑйсем дикар мӗнле калас япалисем сенки кӗреплипе пӗрне йӑтса каяймастпӑр вӗт. Унтан туй унта питӗ нумай апат-ҫимӗҫӗ те пӗтӗмпе хӑйсем илсе тухса пачӗҫ пире. Тумтирӗсене те даже пулӑшрӗҫ. Вӗсене хурӑнлӑхсене пурне те тав сӑмахӗ калас килет Шупашкар районӗсене. Эсир республикӑри ял-хулана ҫеҫ мар, ытти регионсене те тухса ҫӳретӗр. Аякри чӑвашсем еплерех кӗтсе илеҫҫӗ сире? Малтанхи ушкӑнсемпе ҫӳренӗ ӗнтӗ Тутар Республикине те кайнӑ, Самара тӑрӑхне те чӑвашсем, чӑваш ялӗсенче пулнӑ. Вара унтан тата пире пӗрмаях чӗнсе илетчӗҫ Пушкӑрт Республикине нумай тухса ҫӳренӗ эпир. Эрнешер, вуншар кунта пурӑнса килнӗ эпир унта. Вот тӗрӗссипе питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илнисем пулнах, паллах. Эпир унта енчен те пире лайӑх кӗтсе илмен пулсан тепӗр хут кайман та пулттӑм, тепӗр хут чӗнмен те пулӗччӗҫ тен. Галина Моисеевна, 34-мӗш ҫул ӗнтӗ сезона уҫатӑр. Мӗнле эсир вӑй-хал тупатӑр? Ҫавӑн пек йӑрӑ та хастар пулмашкӑн паянхи кун. Мана ҫыннисем хӑйсем хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вот хам хавхаланупа тӗслӗхрен ман артистсем хавхалану илеҫҫӗ. Эп вӗсенчен каялла илетӗп ҫавна. Ҫавӑн пек вӑй хушса кашни кун хӑйсем мана хавхалантарса пыраҫҫӗ мӗн тума. Унтан тепӗр чухне шутлап та каймаллах ман. Ҫук, кусене пӑрахса каймас. Халь кӑҫал тата вӑйлӑ артистсем килчӗҫ. Ҫук, каймастӑп тетӗп вара. Тавах, Галина Моисеевна, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Эпир пурне те хамӑр пата йышӑнма хавас. Пӗрле выльӑпӑр, савӑнӑпӑр, пурӑнӑпӑр-ха. Тавтапуҫ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫӑлкуҫ халӑх театрӗн Парне фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Галина Моисеевна Скворцова пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.